Weh, manis. Sadap. Oke, sekarang kita mo ka bengkel dulu, mo cek dulu apa-apa yang menjadi kekurangan di mobil ini, saudara-saudara. Ini sebenarnya sih agak tababale sih, sebenarnya kan cek dulu itu baru bayar. Gimana, Ko? Yuk. Mar ini bayar dulu baru cek. Tapi nyanda apa-apa. Yang kita nikmati itu depe proses restorasinya, ya kan? By the way, ini coba dang ngoni komen di bawah tempat servis-servis oto terbaik yang ada di Kota Manado ya. Tempat misalnya tampa bacet bagus di sini, Po. Nah, atau tampa beking mesin kalau khusus metik bagus di sini, Po. Nah, itu untuk oto-oto bagini. Ada yang jago-jago toh. Kita kan nintau, kita kan awam gitu loh, ya kan? Dan pastinya ini oto ini kita mo bikin depe vlog dari pertama sampe dia, wuh, kinclong, bagus, balalahoy. By the way, ini oto sadap no, nyaman ni oto no. Ini torang kebetulan ini ta pe tamang kerja di salah satu bengkel yang ada di Sulawesi Utara. Kong ini depe PR pertama yang kita musti bikin depe rem, karena percuma ngana berani maju mar ngana nimbole rem, betul nda? Yuk. Iya. Jadi langsung torang ke sana sekarang juga. Mo kaluar banya tu sadiki ini, Des. Banya, ya. Banya dapa lia ini. Tapi memang seksi, bro. Torang kan anaknya 90s. Jadi torang lei musti cari mobil yang 90s. Ini dapa lia yang so kala depe apa, Ko? Tinggal depe power steering ini, bro. Oh, tinggal power steering dia, eh. Jangan racing, kok ribut. Apakah karena kita so tua, kong so nimau yang racing-racing? Kira-kira kalau menurut Bapak ini torang mo bikin bagimana kira-kira? Bagusnya? Velg ganti 17. Velg ganti 17? Ya. Eh, 15, 15. 15, ya? Yo. Kalau dia pe ban, ukuran? 165 per 50. Wis, sadap sekali. Memang Bapak ini so pengalaman, kak, Bapak? Torang lia apakah banya bulu-bulu babi di bawah? Kage so dari pante ni oto. Eh, ada Kakak Desta. Halo. Halo. Torang mo ikut drag. Ih, drakor. Ternyata oto menginap 1-2 hari ya, supaya mobilnya kembali fresh, depe kaki-kaki segala macam, depe leher-leher ya toh. Karena torang da beking ini cukup banyak kan, Ko? Ya, banyak torang beking supaya nyaman torang mo bawa. Ya, berarti vlognya sampe di sini dulu. Apa-apa yang torang da beking kayaknya nanti torang share di video berikutnya pas ambe ini oto. Bagitu jo ta pe video. Sampe jumpa di vlog otomotif selanjutnya. Dadah!